Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 24 tarík Disembor 2024. Ónorare Rohingya MCA, MCN ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kissú hotá ónora foijjonto fottín foóñsai fari de héndilla. Aijjar hotá gán, hotá beci, toóu hokkán dola goijjé, ín fúno hotá beci. Foila cúrur hotá óiye de, zin Mongdur mazé Mog bagit goillé de manúic zin asé, ínore Busidongot, Aikkafot, ikká loizar goi diya saiyó. Ínore hikká loizar goi manúic ínore. Busidong, Rasidong, Aikkafot buzó kiyá hoi fare né? Atikká Mogor Mog aholire koumi thanor mazé transfer ói zaiboi buli. Toi Britice goijjíl de zibá, Bormaye goijjíl de zibá, Japane goijjíl de zibá, Musolmanore bara bandiyé de fottí zone. Tóile íte beggúnottí cíkiyóre íte uiththé de. Tui yá Musolman ínore Bormar muúntu bara ban no dibó goi né? Óito étalla loizar goi de. Hótinor fuarata, ínore hoó de hótinor fuarata, cúor dora. Toóu Mongdur mazé handa haçi de, der buli hoór, zará niki kaferor dolot goillé kafer ókkol. Zará kuffaror dolot, kuffaror paáthot goillé de, kuffar ókkol ziín asé. Zará bol diyé kuffarore, kuffaror paáthot goillé de ín ziín asé. Gairot no rakíyore. Hom az hom gólile yó koumor uzu kissú raái faittá. Plan program kissú sára át tengeri di. Soli bassa uggúa, morisor bissa, olotor bissa, sini eppa balla buli goilló goi de. Aijja ki handor? Báfi só. Yián beci zoruri. Rohingya 60,000 aiccé en hoór aijjar hóboror mazé. Maiya Rohingya 60,000 goillé Touhid Husen hoó de ibáye elan goijjé. Bangladecót. Eçe hálot hóraf ónor zoriya eçe goillé de en hoór. Bangladecór mazé goillé aiccé de 60,000. Toh beci hálot hóraf de, ikká goillé en hoitó saá de. Daiyore beci duk gorí aiccé, étalla ítara de asé golibolla zaga diyé. Híyar bade Cem Peni, Minten Nuni hoó de yíanor mazé, Cem Mete hoó de yíanot. Tairong Nerane Kenai Senele 274 gañthi zibá asé híbare guli mara no fore bóle, eddurot eri diyore ítara córi giyé. Zeduggún e foijjonto Mog bagiye gañthi loiye, Bormar PDF, CDF olaye gañthi loiye, ín bekkín gañthi eri di di giyói de hín loiye en hoó de. Buzzó no taiccé né? Ín hoói aiyé, uttulot aiyé. Gañthi ziín eri di diyóre giyói Bormaiye, toi ítara aiyóre hoó de añára ibá senguri félaiyi, añára uba senguri félaiyi, añára uba senguri félaiyi. En hoó de. Toh, thiyar kissú media asé. Hoçé Bungalor mazé sorkari TV zibá asé, ibá bade baki beggín thiañ dile, ek thiañ dile rui de, dui thiañ dile añçi de, tin thiañ dile abbar rui de, sair thiañ dile abbar añçi de. Zibá uggúa Jumuna TV hoór, Jumuna TV, ei Jumuna TV ibáye añáratte 2017-18-r mazé añárattú report uggúa loibolla, añárar Rohingya Jafor bái, Allah yarhamu, dua goriba. Toh telifón marito, uggúa bái gom update tákile añáráre do na, TRP baraibolla, Rohingyar hotá hoile sole. Ene, toh 2019-ot 20 zettór modde kemot maramari hanahani óiye, hítara ziín furan dhahaitor dol asé, Ítarattú thiañ loi ekkuare noiya dol zibá asé, íbare ekkuare kemottú sára faiyé. Añára zettót fusár goillám, tuáñra iín ki hoór, misá hotá hodún ken hoór? Zafar bái mori giyé, Allaye rahámot gorouk. Íba yó nize baze fusár goijjé ar. Ei Jumuna TV hoódde híbattú ar uggúa TV asé, Egoicca TV ne Bacca TV uggúa. Tóile ei TV dunúar ziíne añáráttu riport wagaira loito, Zafar báittú riport wagaira loito, ítara hoódde, tuáñra iín noóde hotá hodún kemor mazé foila ódde íba noóde. Hoódde noó, tuáñrattú telibicon laibó né, tuáñralla hotá hoibólla. TV híine añáráre juab dedde añárár maincóre. Tuáñrattú, tuáñrár foikká hoibólla telibicon laibó né, houwa laibó. Zetóba lage, uggúalla 2 lak, 2 lak boro. Accá, ene hon TV, Bangladecor Jumuna TV, Mumuna TV hoódde, hás gorí Jumuna TV gán aijjó yad asé. Thiañ de uitarattú loi gola gola gorí felaiyé. Baade añáráre hoódde, hoódde thiañ 2 lakor dóre boro zetuwa senel lage, hétuwa senelottú tuáñra hoibá de ín hoiyúm. Uitará thiañ dile, e ar hoggúa senelottú uitará hoibó de ín hoiyúm. Añára nize. Tóile hoódde Bangalor ziín telibicon asé, ma dile baf nai. Rui di felaibó, ar thiañ dile añára di felaibó. Héilla telibicon hodúne zodi hoó, Mondu loi felaiyé, Busidongor uzu manúic zargói, aikká fore sibi dóribo, raite raite loi felaibo. Ziba moigga, moigga ye hoiyé eriya, moigga ki nam? Rampuror uggúa moigga asé de baiya. Te moigga ye hoiyé de baiya eriya. Ek sulam mazé loi felaiyé, mara aikká fore en hoódde. Ite bóle araci óiye, bou mu boinne, battu ar mu, aró ki ki edún no tal tal hoiló, ín boinne ite. Zedin uá Britice Sodorire fulottí bañc gola diyóre tin muar fotór mazé enguri cíañt bañc gola diye, tin muar fotór mazé enguri atte uá gorí ijjila. Fulottí bañc gola diye, hoilla borabor ainné né. Toi tin muar fotór loi za gañri diyóre enguri táikke bóli. Hare? Sodorire. Sodori mani Samicore, Sutiya ziba Britice raikkíl híbare. Fottuwa kinore no, Hasinore eriya British zargói diyala. Yaiyo zeéñtte Mogottí aikkaf loi óibo, ei Ruáingga ziín Mog bagit goillé, íinore fuñdottí gas gola diyóre zodi uá no goré, héeñtte hoiyó hañdor Saudi lage. Kafer hoite kafer, Arkanor zobinot asé de, e kafer honó duniyait nái. Ene, tuli cóor ekkán ekkán, ekkán ekkán eri diyóre Mog ókkol military zargói uitará lor. Uitará hoódde ki añára boyan gorír. Cis híinore Bangalor telibicone boyan gorér. Añára yíantu telibicon híinore einla haçe haçe diyé de bolok gorí diyé ar ikká aini fare. Ei Jumuna Mumuna TV híin eriya. Zok, to ítara prosar goródde óile ítarare Mog bagiye thiañ diyóre un gorá bad de yían. Kiyá húde añára uggúa mori giyói manúic. Hás íbattú maigge thiañ 2 lak. Uggúa telibicon olla 2 lak. Añárar hotá hoibólla. Añára hoçé faiyum, dui thiañ no de uni ki honó mela cóbat gilé udda, da asé, ficottí gorí dhake, honó no kulaibó né bái, monot no accíl de hoiyére kakerettí gorí dhake, no aibólla. Te eçe zodi 2 lak thiañ diya foredde óile añára keéngorí gorí? Eddurot haçi diyé de ar taalukat no gorí. Mane, hé telibicon híine zodi broadcast goródde óile, tóile tuáñrattú híinore biccác za no foré honó ekkán hotáre. Zoinna zo mana nái. Tóile cóor, cempion mite hoódde yíanor dóil fottí yían enguri enguri aiyédde, duniyaiye zaner. Duniyai olaiyó sairiyé, zar hoikka. Ítara ki Mogore dec dibála bála gorédde né, naki PDF olar dec dibála bála gorédde né, kenne, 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 iín ikká maincé yó bafetto. Muúntu hoi faribó de hodom hoikka maredde yían. Christmasor dinor din, Christian ókkolor din accíl goto hailla fóru. Toi e din Min Aung Hlaing e hoódde, iín bekkúnore lana kafe ókkolor tí Lanaka poimani bonduk dóijja faár zedún asé, ín bekkúnore de asé, isa, nengeri nile loiyóre de asé, hañsa misa hoiyóre gom gorá foribó, bori aibar nái. Min Aung Hlaing hoódde. Toh duniyalai hoódde ki, itattú edún átiyar asé, maincé keéngorí dail loi féler. Duniyalai eggúa ikká bafer. Di félar de yián buzí farer de riye. Endilla ottót, ó zular Ruáingga, 28 faáte, VOA mazé riport diyé de 28 faáte. Tuáñra nengore hoódde, tuáñra nai torfot dóri. Yián añár torfottú hoóidde de. Hotá eçe VOA ttú hoiyé de hín mozin yián eriya hotá. Toh tuáñra nai. Decór mazé sair fañs lak anik Ruáingga asé, aró oinno oinno koum gura gura asé. Híinore ekkána goríyore, dase sóoliyore, híine hók fafan gorí sóoliyore, duk tuk no fafan gorí, héen gorí goillé gom óibo. Hone hoódde? 250 party. Bidecór mazé hoówa Ruáinggar fat. Ruáinggar fat 250 iyé de asé, tuáñra nengore fot átot dóri hoódde, tuáñra nai. Eçe hodún gura gura part asé musolmanor decó. Iínore ekkána gorí Ruáinggar decó hoóde iínore ekkána gorí ore no duk fafan, to duk fafan goríbolla buli tore zanai diyé. Tuáñra nenge hoçé gore, ite gorí baiccó to de aste aste gore de. Tuáñra nenge gorí baiccó to de aste aste gorí gore de. Ítara ene aire gaire hodún sede beder asé de, ítara goillé ekká duk de de. Accá, ene, kiyá ítarar lele feder hodún asé de, ine goillé mori zagói. Nai jongma maiyafuwa mori giyé de, na bale kiyá maiyafuwa. Toh, zodi se tuáñra nengettú gorá fore, ita aste aste gore. Ítalla tension gorá no fore. 28 parte dórar de. Nam no hoiyé de, dun hon part, hon folana dase na. Toi dórar de, eçe sair fañs lak manúic asé, tui ekká sais. Hotá yián hoódde. Yiánor muratottú añí ekkán cis loi faijjí. Ítara uitare ape goredde yián. Ruáinggar part iíne uitare ape goredde e bagire. Accá, ene ape bol dedde yián añára ot faidde. Eçe uggúa gura mikká natokor mazé maincé 1000 daháiya. Mora hañsattí beçi uggúa háñçi zargói háñzinna mikká. Beça uggúa lok faiyé hóde, "Etó raitta murattí zorgói hoçé gór uzu táizo goi na." Hóde raite zaibói, zaite mura faraite faraite, dhála faraite faraite, hóde táizo goi, tái giyói. Beçi báiye nize húde hoódde uitare, "Tui honó mora raitta sibi dóribi né?" Hone hoódde, beçi hí báiye uitare hoódde, uitar dilor mazé hín nái, edde haramilla Allar waste musada goijjé diya tariya, maiyafua ibáre. Raitta eçe mura goríle maincé nuksan goríbo, bage tage hái felaibó. Ar beçi manúic uggúa ze zentú fai entú tana sula goríbo. Héen hoiyé de, éilla uggúa baf ítar. Yá beçi bá nize baze hoódde, beçi bá nize baze hoódde, "Tui honó ratiya more honó sibi dóribi né?" Toh uite hoódde hé tokkonor mazé, "Tui honó more mor dilot no táile yó tui age honó more zanai de hoódde né? Mor dilot zodi tore sibi dóribolla zodi no táile yó rasta, tui honó more age zanai de hoódde né dóribolla? Foila de honó mor dilot hín no aiccíla. Tore sibi dóijjum de yián. Yá tui zetó zanai diyós, tor plan mozin ot faidde, tui more hoódde, more ekká sibi dór gai en hoódde. Plan añáre cíkai de hoódde." Yá yó, Ruáingga ziín 28 part, 28 komiti bóle, ze óibo goi, mouzu mozin, thaim mozin, héndilla ekkán lagedde. Nam te no hoir, ubáiyo no hoó nam, VOA telebicónottú no hoó. Lagedde, ó maiyafua báiye hoiyé fán, goijjé de goittá, Allar waste goijjé. Raitta honó more sulaiyóre sibi dóribi né? More honó dhákotti loiyóre honó faigar soddúl gún zaibi né honó? Iín tin uitó sá, more cíkai din goittó hoódde. Yé, ítara ziín siñçí diyé, uitar foot átot dóri, tuáñra nái. Tor foot átot dóri añára. Eçe kissú gorib manúic zon asé, iínor ekká. Kissú tiya mor kiyal eriya, mui antas gorí hoódde yián. Kissú tiya foicá laileyó añáráttu lois, manúic inore ekká duk no di, sikká dikká kuri tuli no di zaise. Mani, ite zin itará hoiyé, mani kuli tuli dór de inor hotá, larai loi zar goi de inor hotá, ita eda asé agottú ore hoi diye. Ager plan ziba utar dilot no táile ite sikai di inti. Ne? To hoi de bái, boni aite deri asé. Kiya? Bagor thalor maze, solor thalor maze bag sorer. Ken? Solor thalor maze bag sorer. Baki baiye bag de yián hoi no fare. Solor thalor dóre de. Accá, ene. Toi yaiyo de asé halot endilla. Baki taniyore buzo. Beci hoito saile ei Rohingya ine nizore nize no sine. Age uitare zanai dedde. Uitare age zanai dedde. Hode tui hono kuli loi zabi ni? Inore kuli tuli no loi zaiss na. Inore larai no loi zaiss. Inore hode cúndor gori oinno koumor dór gori só. Hono hodde Rohingya ye agottú sikai dedde. Tui inore ekkene gori aks ulda mikká buzile mottor kuli tuli loi zabi na hono, kuli no loi zaiss na, hodde mani itara siñçi mozin uitara loi zaito hodde, hendilla ekkan ciz aks gori buze dowa. Aage ka plan kya hai? To hoidde bái, buzo, koum hoikka zar, duniyai hoikka zar, manúic hoikka zar. No buzo ne, januar dol aiccó, januar dol zai fari. Tuáñre cúndor gori óde dofon tofon goraibo maincé. Kiya moille manúic muhtaj ói zagói, dofon gora boro ham. Allah bekkúnore gom táibolla sóhi salamotor toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.